Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 100 шықәса раԥхьа мшаԥымза 20 рзы иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны» актәи аномер. Атәылахьчара аминистрра акоманда-штабтә ҽеизгара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Ҳтәылаҿы изакәанымкәа аус зуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рызҵаара шьҭыҵит Аԥсны атуризм аминистрраҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва даҭааит. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭаҿы аиԥыларақәа азгәаҭоуп. Абри атәы аанацҳауеит атәыла Ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны зыԥсы шьаны ихынҳәуа Краснодартәи атәылаҿы ацәауаԥсыра ковид азы атестқәа арымҭар ҟалоит. Абри азы аҳәамҭа ҟанаҵеит Урыстәыла ахархәаратә маҵзура. Иара убас аковид-тестқәа арҭаӡом Аԥсны инхо ауааԥсыра аусурахь, аҵарахьы, егьырҭ аамҭа рацәа зҭахым аусқәа рзы Урыстәылаҟа ииасуа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак ҷыда Алексеи Двинянин. Аиԥылараҿы иалацәажәеит асоциал-економикатәи агуманитартәи ахырхарҭақәа рыла аусеицуреи, иара убас акоронавирус аламырҵәаразы ауснагӡатәқәа рымҩаԥгареи атәыла ауааԥсыра ргәабзиара аиқәырхареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Александр Анқәаби Алексеи Двинянини Аиааира ду амш 76 шықәса ахыҵра азгәаҭара иадҳәалоу ауснагӡатәқәа ирзааҭгылеит. 100 шықәса раԥхьа мшаԥымза 20 рзы иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» актәи аномер. 1921 шықәса рзы Аԥсны асовет мчра анышьақәгыла иҭыҵит аԥсышәала раԥхьатәи агазеҭ «Аԥсны» ҳәа хьӡыс измаз. Анаҩс уи ԥсахын «Аԥсны ҟаԥшь» ҳәа. Агазеҭ «Аԥсны» раԥхьатәи аномер ҭыҵит 1919 шықәса жәабран 27 рзы. Уи редакторс даман аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа. Ҩышықәса ирылагӡан 85 номер ҭыжьын. Аамҭак азы агазеҭ аҭыжьра аанкылан, ҩаԥхьа аҭыҵра иалагеит 1921 шықәсазы. Убасҟан иара ахьӡ ԥсахын «Аԥсны ҟаԥшь» ҳәа. Ари ахҭыс ҟалеит мшаԥымза 20 рзы. Уи аахыс иҵуеит 100 шықәса. Анаҩс 1991 шықәса рзы ҩаԥхьа агазеҭ раԥхьатәи ахьӡ «Аԥсны» ҳәа аҭыҵра иалагеит. Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы ишәыдаагалоит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» 100 шықәса ахыҵра иазку адырраҭара. Мшаԥымза 4 инаркны 6-нӡа Аҟәа ақалақь Ахадара аделегациа усутә визитла Чувашиатәи Ареспублика иаҭааит. Аделегациа анапхгара аиҭон ақалақь Ахада Беслан Ешба. Аиԥылара лҵшәақәа рыла Аҟәеи Чебоксари рыбжьара аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵаразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Аусутә еиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь аделегациа Чебоксартәи афымца аппаратә зауад иаҭааит, анаҩс ирԥылеит Чувашиатәи атуризм ахаҭарнакцәа. Ишдыру еиԥш, мшаԥымза 4 рзы Аҟәа ақалақь Ахадара Чувашиатәи Ареспублика иаҭааит. Аделегациа Чувашиа рыҟазаара аамҭа иалагӡаны аиԥыларақәа рацәаны имҩаԥыргеит. Изҭааз аобиектқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп афымца аппараттә наплакы. Иара ҳаамҭазы абизнес хырхарҭақәа ԥшьба рыла аусура аҳәаа ақәнаҵоит. Аҟәа ақалақь Ахадара иҭырҵаауан афымцатә аобиектқәа автоматикала реиқәыршәара азҵаатәы. Анаплакы напхгара излазгәарҭаз ала, иҟоуп алшара афымца астанциа хкқәа зегьы аус рыдуларазы. Ҳапрограмма ишаҳәоз ала, есыҽны ԥшьыџьара, хәыџьара азауадқәа, еиуеиԥшым азауадқәа рҿы ҳнаргон, иаҳдырбон иаҟарҵо, ишаҟарҵо, ишеибырҭо, убри зегьы ҳдырбон, даара ҳгәы иахәеит. Ҳара абра Аԥсны иааҳҭаху убраҵәҟьа иҭырмыжьуа ҳәа акгьы аҟаӡам. Абри афымца анызго, мҩаԥызго ацәаҳәақәа инаркны иҟарымҵо ҳәа акгьы аҟаӡам, акабель ҳәа изышьҭоу, иахьа Аԥсны апроблемақәа ҳәа иҳамоу жәдыруеит, убри аԥхьа инаргыланы електроника аганахьалоума. Анаҩс анаплакаҿы еиҿкаан астолгьежь аҩганк еицырзеиԥшу апроектқәа рылацәажәаразы. Аҟәа ақалақь Ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иазгәеиҭеит, Чувашиатәи Ареспубликаҿы иҟанаҵы еиуеиԥшым азауадқәа реиҳабацәеи дареи шеиқәшәаз. Урҭ азауадқәа руакаҿ иҭрыжьуеит атракторқәа. Ақалақь Ахада идҵала атехникақәа ҩба раахәаразы ашәҟәқәа реиқәыршәара иаҿуп ҳәа азгәеиҭеит Автандил Сурманиӡе. Атракторқәагь ҭрыжьуеит убра ақалақь азыҳәан иаҳҭаху, атрактор хәыҷқәа ҳәа изышьҭоу, атрактор акы 50 напхк ҟанаҵоит. Убри ҩыза аҭагылазаашьа ҟанаҵоит, иахьа 50-ҩык иаҟарҵо напыла иара ахала иҟанаҵоит, абри абордиурқәа ҳәа ҳзышьҭоу ахаҳә ҟьаԥсқәа ахьықәу иаӡәӡәоит, иаԥсоит, аҳәынҵәа ахыҵәан иахьыҟоу убри еизнагоит, Ну, убыс еиуеиԥшым аус бзиақәа ҟанаҵоит, убри даара ҳазҿлымҳауп ҳара, абрахь ҩба ааҳгарц ҳгәы иҭоуп убыржәы. Уи инаҷыдангьы мшаԥымза 6 рзы Аҟәа ақалақьи Чувашиатәи Ареспублика аҳҭнықалақь Чебоксари аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ақалақьқәа рыбжьара аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵаразы. Ақалақь ахада Беслан Ешбеи уатәи ақалақь ахадеи Картунов Олег Игоревич ҳәа доуп. Убырҭ рнапы аҵарҩит, уа еиуеиԥшым анаплакқәа зегь аҵанакуеит, уи аспорт ыҟоуп, акультура ыҟоуп, аҵара аганахьала, аекономика аганахьала даара ирацәоуп аус даҳулаша. Иацы ақалақь ахада Беслан Федорович Ешба ааԥхьара риҭеит, дара инарзыманшәало аамҭа иаар рылшоит, ҳарзыԥшуп, иаауеит, ирацәаҩнгьы аауеит дара. Хымш Чувашиатәи Ареспубликаҿы ҳаҟазаара алҵшәа бзиақәа аанарԥшит, иаҳбаз, иҳаҳаз рацәоуп. Аԥхьаҟатәи ҳаизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара акырӡа иахәеит ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Командировка иҳамаз Чебоксара даара алҵшәа бзиа аман, ҳаԥхьаҟа уигьы ақалақь аҿгьы ианыԥшуа иҟалоит, даргьы ара иаауеит, даргьы даара зҿлымҳара амоуп, нас абри акурорт аганахьалагь даргьы иҟаҵаны ирымоу рацәоуп Чебоксара. Ара даргьы азҿлымҳара рымоуп, ҳпансионатқәа, ҳасасцәа анаауа рыԥсы ахьыршьо убырҭ иахәаԥшра рҭахуп, нас џьара акы ҟарҵарц рҭаххаргьы ауеит, уи ҳа ҳзыҳәан ибзиахоит, ҳақалақь азыҳәангьы ибзиахоит. Аҟәа ақалақь ахадара аделегациа Чувашиа рыҟазаара иалагӡан атуризм ахырхарҭа аганахьалагьы аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал имҩаԥысит араионтә еизарахь иалырхыз 15-ҩык адепутатцәа раԥхьатәи реилатәара. Уаҟа аизара ахантәаҩыс далхын Олег Адлеиба. Аилатәара иалахәыз араион анапхгаҩцәа аизара ҿыц аусура алагара рыдырныҳәалеит, ирзеиӷьаршьеит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аизҳазыӷьараҿы ақәҿиара дуқәа. Гагра араион ақалақьтә еизара хадас далхуп Асҭан Агрба. Уи изы араионтә еизара адепутатцәа зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь Асҭан Агрба идиныҳәалеит, агәыӷра иааирԥшит, имоу иԥышәа иабзоураны Гагра араион ауааԥсыра рҭагылазаашьа аиӷьтәразы илшо зегьы шыҟаиҵо. Атәыла афымца нхамҩа аҭагылазаашьа идыруа усуп амаинингтә мыругақәа, Егрытәи афымца астанциа аангылара. Иара анхамҩа ахаҭа аҭагылазаашьа уҳәа ауадаҩрақәа жәпакы ахҭнагоит ҳаамҭазы. Аԥсны афымца нхамҩа аветеранцәа ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра рышҟа излауала афымцамч аиҷаҳаразы. Иахьатәи аамҭа азыҳәан алашара аӡбахә хәыҷык еиӷьхеит. Амза анҵәамҭаз, маи амза ҳаналага азыҳәан Ингулгес иоуҳашьҭуеит, нас абри аграфикқәа ҟалаӡом. Абри азыҳәан аҳәара ҳҟаҵоит ҳауаажәлар рахь, абри еилкааны ирымазарц, ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, алашарада ажәлар ҳархьмыжьырц азыҳәан. Аԥсны арбџьармчқәа разыҟаҵаратә план инақәыршәаны ареспублика атәылахьчара аминистрра акоманда-штаб ҽеизгаратә азыҟаҵарақәа мҩаԥнагон актәи арезервтә бригадеи Очамчыратәи арратә комиссариати алархәны. Мшаԥы 20 инаркны 22-нӡа акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥгахо актәи арезервтә бригада аруаа заа ирыларҳәахьан. Шьыжьнаҵы Очамчыратәи арратә комиссариат аҿы ауаа рацәан. Араҟа рсиақәа шьақәыргыланы ашәҟәы иҭаргалон арезерв аҿы иҟоу аруаа. Асааҭ 12:45 рзы еиқәыршәаны арра ахысратә полигон Ҵабал ашҟа ишьҭын аминаршәцәа рбатареиа. Атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Лизберт Ԥыцхороглы излаиҳәаз ала, арҭ аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп ареспублика амчратә усбарҭақәа зегьы рхаҭарнакцәа. Ашьыжь шаанӡа асааҭ 7 инаркны ара ауаагьы игәныҩны аизара адҵақәа ирылоз анагӡара иалагахьан. Ажәларгьы имаҷымкәа еизахьеит, иахьа макьана ишыжьугьы, уаа 100-ҩык рҟынӡа аднагалахьеит. Ари ара мацара акәӡам, ақыҭақәа рҿы еиҿкаауп убысгьы реизара, ачымазараҿы ахҟьаны, ажәларгьы зегьы нтәарак ҭыԥк аҿы еизгара ҳҭахӡам, ақыҭақәа рҿы еизгоит, еизаҳгоит, анаҩсан автобусқәа иҳамоу рыла Ҵабалтәи аполигон ахь иаҳгоит, абри абжьаратәи аҽазыҟаҵара имҩаԥаҳгоит, иалахәуп иҵегьы актәи, аҩбатәи абаталион, аршьаҟауа рбаталион, артиллериатә гәыԥ, отряд специального назначения, аҳауатә мчқәа иҳамоу, аурысцәа рбаза аҟынтәигьы алахәуп, абыжьбатәи абаза игылара аҵаҟа аилахәыра иҳабжьоу набаҵаҩра иҟоу илақәыршәаны, урҭгьы ҳаилахәны еицымҩаԥаҳгоит арратә ҽазыҟаҵара. Ҵакыс иамоу абри зегьынтәарак имҩаԥаҳго, ҳамчқәа зегьы еилаҵаны, аӷа жәылара агәиҭра иҭеикыр, иҿагылара, Аԥсны ахьчара ус еиҿкаара. Убри зегьынтәарак иара ианаамҭоу, ишаамҭоу, нас аибашьра ианалаго, арратә леишәа иақәыршәаны, адҵақәа егьи зегьы рыла еиқәшәоуп. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу арезервистцәа реиҳараҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иаветеранцәоуп. Дара адырра шроулак акомиссариат иадҵаалоит. Ари аус аҟны ацхыраара маҷымкәа иҟарҵоит араион анапхгареи ақыҭақәа рхадацәеи. Иааҳаԥхьаз зегьы повестка рыҭаны, зегьы аҭакԥхықәрала иазнеит. Иахьатәи аҽазыҟаҵарақәа иҟоу ари ҟаҳҵоит ҳара хышықәса, ԥшьышықәса рахь знык. Зегьы иааҳаԥхьаз аӷьеҩҳәа еивагыланы иааины иҟоуп. Уаҵәы афицерцәа рызегьы абригада иаҵанакуа ара араион аҿы ҳаизоит. Очамчыра имҩаԥаагоит аҽазыҟаҵарақәа қьаадла, шәҟәыла, алекциа, егьи зҳәаз еиԥш, адокладқәа ҟаҵаны абас иҟаҳҵоит. Хымш ицо акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит Ҵабалтәи арратә полигон аҟны. Урҭ русшәақәа рыла аихшьаалақәа ҟарҵоит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 72 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит арратә ҭоурыхҭҵааҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ Валикәа Ԥачлиа. Валикәа Меџьыҭ-иԥа активла далахәын аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара, Аԥсны жәлар рфорум далахәын, хаҭала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Иара ихәҭа алаигалеит аибашьреи Аԥсны арбџьармчқәеи рҭоурых аҭҵаареи, атәылахьчара аминистрра архив аԥҵареи. Ԥхынҷкәынмза 20 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аабатәи ажәбатәи аклассқәа рҵаҩцәа рзы аԥсышәала онлайн диктант мҩаԥнагеит. Уи рхы аладырхәит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Уажәшьҭа ҩынтәуп аҵара аминистрра онлайн диктант мҩаԥнагоижьҭеи. Адиктант аԥсышәала аҩра хықәкыс иамоуп ҳбызшәа зҿлымҳара аиуа аҟаҵара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Адиктант ахь ииасаанӡа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа онлаинла ашкол хәыҷқәа абжьгарақәа риҭеит, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Ажурнал «Алашара» аредактор, ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа даҽазныкгьы иргәалаиршәеит дарбан милаҭзаалак изы ахатәы бызшәа зегь шаҵанакуа, насгьы иахьатәи адиктант ари рыԥсҭазаараҿы ԥышәарак ишаҩызоу. Аԥсуа жәлар зегь зықәгәыӷуа уаҵәтәи аҿар, ҳхәыҷқәа, шәара ижәдыруазар ҳҭахуп шәара шәбызшәа, шәара бзиа ижәбозар ҳҭахуп, избанзар, ҳара ҳдоуҳатә культураҿ зегь раԥхьа игылоу, зегь иреиҳау малуп ҳбызшәа. Шәара шәахьыҟазаалакгьы, егьа бызшәа шәҵаргьы, зегь акоуп, раԥхьа ишәыргылароуп шәара шәан шәызлалааӡаз абызшәа. Зегь раԥхьа иргыланы сара исҭахуп шәара Аԥсны аҭоурых бзиаӡаны ижәдыруазарц, ҳаԥсуа жәлар рҭоурых бзиаӡаны ижәдыруазарц, шәара шәазҿлымҳазарц иацтәи иахьатәи ҳԥеиԥш. Анаҩсан аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Амра Џьапуаԥҳа диасит адиктант аԥхьарахь, темас иалхын Андреи Ҷоҷуа иҩымҭа «Асас». Ахәылбыҽха аҭаацәа ҳааилатәеит. Амш бааԥсын, аԥша цәгьа асуан. Агәашә ахь ҽыуаҩык иҟамчы шьҭыбжь геит. 300-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа рхы аладырхәит онлайн диктант аҩра. Акомиссиа алахәылацәа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аспециалистцәа роуп. Онлайн диктант аԥсышәала аҩра хықәкыс иамоуп ҳбызшәа азҿлымҳара аиуа аҟаҵара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Уаанӡа имҩаԥаҳгахьан ажәабатәи, ажәеизатәи аклассқәа рзы, иахьа аҩбатәи аамҭазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ахәыҷқәа алахәуп, 300 иреиҳаны. Уи азы гәаҳәара ду аадырԥшит ҳәа соуп, ахәыҷқәагьы рҵаҩцәагьы, ус сгәы иаанагоит, алҵшәа уаанӡагьы ибзиан, уажәыгьы ирзеиӷьасшьоит аихьӡарақәа. Хықәкыс иамоуп абызшәа арҿиаразы рдырра, аҩаӡара, агәаҭара, абызшәа аӡыргара. Адиктант ашкол хәыҷқәа ҩны ианалга ашьҭахь, 5 минуҭк иахмырԥакәа, WhatsApp-ла иаарышьҭыр акәын заа ираҳәаз аномерқәа рахь. Акомиссиа ахантәаҩы Асҭанда Ҷлоукоуԥҳа излазгәалҭо ала, адиктант гәахәарыла рҽаладырхәит аҵаҩцәа. Темас иалаҳхыз, нас, ахәыҷқәа иаҳа ирзааигәоу доуҳала, иара ҳаԥсуара иаҵанакуа, ишаабац еиԥш, нас, ахәыҷқәа ирықәнагаша зынӡа имырџьбар акәын, нас, ари макьана ари аҩыза аформат ахәыҷқәа амышьцылаӡац, иаҳа маҷ-маҷ аҽаршьцылара иаҿуп, даараӡа иргәаԥхоит ахәыҷқәа, избанзар, иахьатәи ҳаамҭа ԥхьаҟа ицоит, убри азыҳәан ҳаргьы ҳҽанҳарнаалароуп. Даара ирацәаҩны араионқәа зегьы зҽалазырхәыз рацәаҩуп, 320-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа алоуп, араионқәа зегьы алоуп, Гал араиони Аҟәа араион, иара убас интернат, Гагратәи ашкол-лицеи-интернат ада, избанзар урҭ залахәым уи ауп, урҭ урыс бызшәала аҵара рҵоит, арҭ иахьа иалахәу аԥсуа бызшәала аҵара зҵо аԥсуа школқәа рҵаҩцәа роуп. Урҭ рзыҳәангьы иаарласны имҩаԥаҳгаран ҳаҟоуп, иара аԥсуа бызшәала иаԥсуам ашколқәа рзыҳәан. Адиктант алҵшәақәа рылаҳәахоит хымш рыҩныҵҟала. Аконкурс аҿы иаиааиз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи рызшахоит аминистрра ахьӡала. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы лассы-лассы иалыркаауеит изакәанымкәа аус зуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Аԥсны атуризм аминистрра аҟны ари азҵаара хықәкыла ахшыҩзышьҭра арҭоит. Иқәгылоу азҵаара ахылаԥшразы ихымԥадатәиуп уи иазку азакәан адкылара. Аԥсны ашықәс зегьы аԥсшьаҩцәа ахьаҭаауа тәылоуп. Амшын Еиқәа ашьхақәа аҳауа зҩада аиҳарак ҳтәылахь ауаа ӡзыԥхьало акәны иҟоуп. Аԥсабара аԥшӡара ихнахуеит аӡәырҩы. Иара убас ҳтәыла асасцәа аӡзыԥхьало акәны иҟоуп ззанааҭ иазҟазоу аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ирыдыргало Аԥсны аҭоурых. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы иалыркаауа иалагеит изакәанымкәа аекскурсиа мҩаԥызго русура. Иахьазы уи аҳәаақәҵара, ахылаԥшра аҭара ауадаҩрақәа ацуп. Изакәанымкәа аԥсшьаҩцәа рзы ҳтәыла аҩныҵҟа ныҟәарақәа еиҿызкаауа ашәахтә ршәом, ҳәарада, уи ҳбиуџьет ԥырхага анаҭоит. Насгьы уи иахҟьаны ҳауааԥсыра усурҭа ҭыԥда иаанхоит. Лассы-лассы Краснодартәи атәылаҿы ацәахатәы фирмақәа роуп уи знапы алаку. Арҭ афирмақәа амашьына ласқәа рыла Аԥсныҟа иҭалоит ауааԥсыра рыманы. Ашәҟәаҿы иарбуп ауааԥсыра транспортла реиқәыршәара, аха аус аҿы аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Ари азҵаара аӡбаразы иаҭахуп изықәныҟәатәу азакәан. Атуризм азакәан акәзар, ус уа акгьы анӡам. Атуризм азакәан ҳалацәажәозар даара иԥсыҽуп. Уи рыцҳара духеит атуризм асфера аҟны аус зуа рзыҳәан. Избанзар, атәылауаа аусурҭа рзаанымхаӡеит, аџьармыкьа зегьы иркит, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа, ус рыхьӡыстәыргьы сҭахӡам, аха дара ус рхы иахьӡыртәуеит, аккредитациа змам, аԥышәара азымҭаз, аԥышәара арҭартә аҭагылазаашьа рымаӡам, аха иарҭап ҳәагьы ргәы иҭаӡам. Аԥсны аекскурсоводцәа реилазаара аԥхьара ҟанаҵеит Аԥсны атуризм аминистрреи апарламент рахь ацхырааразы. Уи ашьҭахь еиқәшәахьеит аиҿкаара апарламент аҟны. Аиҿкаара ахадара аиҭеит аекономика-политикатә реформақәа ркомитет аиҳабы Александр Цышба. Ҳгәы иаанагоит, ацхыраара ҳарҭоит ҳәа апарламент аҟны, избанзар азакәан ҳзымԥсахыр, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Иаҳзымԥсахыр уи аситуациа аҽеиҭнакӡом, шыҟоу еиԥш иаанхо. Атуризм аминистр ақәҵара инақәыршәаны аекскурсиатә ныҟәарақәа рзы азин рымоуп иахәҭоу ашәҟәқәа рыла еиқәыршәу ҳтәыла ауааԥсыра. Аԥсны аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа атуризм аминистррахь ааԥхьара ҟарҵоит ацхыраара рырҭарц изакәанымкәа аекскурсиа мҩаԥызго ралкааразы. Ҳусура ишахәҭоу ашьақәыргылара ҳзалыршом, иаҳԥыло аилагарақәа аԥаҳамхар, лҳәеит аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгыла ареспубликатә президиум алахәыла Линда Амԥарԥҳа. Атуристтә хырхарҭала аус зуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа роуп аԥсшьаҩы ҳтәыла даҽазнык даҭаартә еиԥш агәаҳәара изҭо. Убри аҟнытә ихадоуп аекскурсиақәа раан ҳтәыла асасцәа ҳҭоурых ишыҟаҵәҟьоу рызнагара, аԥсшьаҩцәа зҭаауа акультуратә ҭынхақәа рҵакы реицамкра. Агагатә гидцәа рхыԥхьаӡара азҳара амшала атуристцәа ироуеит иҵабыргым аинформациа, Аԥсны аҭоурых, ақьабзқәа, аҵасқәа ирыздыруам. Араҟа узаақәгылароуп ашәарҭадара азҵаара. Избанзар, атуристцәа иабарго уи, амаршрут ихақәнаго акәӡам иахырго. Дара рхы ихаҭашәа ирыманы ицоит, идырбоит ҳара ҳАԥсны, ҳаԥсадгьыл еицәоу аганала идырбоит. Убригьы проблема дуӡӡоуп ҳа ҳзыҳәан. Ааигәа апарламент аилатәарақәа руак аҟны имҩаԥгаз аилацәажәараҿы ишьҭыхын изакәанымкәа аекскурсиақәа рымҩаԥгара иадҳәалоу азҵаара. Аԥсны атуризм аминистрра аинформациала аиқәыршәареи аӡыргаратә политикеи рыҟәша аспециалист хада Оксана Тапаӷәыаԥҳа лажәақәа рыла, изакәанымкәа аекскурсиа мҩаԥызго раанкылара Жәлар Реизареи аҩныҵҟатәи аусқәеи, ашәахтәқәеи, аизгақәеи, атуризми рминистррақәеи еицымҩаԥырго аусеицура иабзоурахароуп. Ишаҳдыруа еиԥш, асезон санааигәахалак есымшааира ирацәахоит арҭ аекскурсоводцәа мазала аус зуа. Иара убасгьы урҭ ирыду ахараԥса уиаҟара ахә ҳаракым, убри азыҳәан дара русура иацырҵоит. Сынтәа иаҳзыԥшуп ҳара аԥсшьаратә сезон, нас иаҳа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иасып ҳәагь ҳгәыӷуеит. Убри азын ҳара активла, абри ҳминистрра активла рнапы алакуп абри азҵаара аӡбара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы, нас уажәы ижәдыруеит шәара, ҳара аԥышәарақәа ара аминистрраҿы ишымҩаԥысуа, уаҟа нас ашәҟәқәа шаларҵар шакәу, аԥышәарақәа рахь инеиаанӡа. Абри аԥышәарақәагьы ашәҟәқәа ахьҳадаҳкылогьы ҳбарҭоуп Урыстәылантәи иаауа, Аԥснытәыла ашәҟәы змам ауаагьы абри аекскурсоводра аусура рнапы аларкырц шырҭаху. Ҳара ибзиаӡаны иаҳдыруеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змам, ҳара ҳминистргьы иҳәахьан уанӡа имҩаԥысуаз аилатәарақәа рҿгьы, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змам ауаҩы Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа аекскурсиақәа мҩаԥигар шилымшо, аха ҳара абыржәы ашәҟәқәа ахьҳадаҳкыло ҳминистрраҿы иаҳбоит ауаа атәылауаҩ шәҟәгьы змам, насгьы хәыҷык нас ашәҟәқәагьы рыла еиқәшәам, аекскурсиақәа рымҩаԥгара шырҭаху. Аԥсны атуризм аминистрраҟны агәыӷра аадырԥшуеит, русура ҳәаа ақәызҵо азакәан иаарласны адкылара алыршахап ҳәа. Уи абзоураны изакәанымкәа аекскурсиақәа мҩаԥызго рахьырхәра алыршахоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииубилеи азгәеиҭоит акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаатәқәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазаратә ҟәша еиҳабыс дыҟоуп, асахьаҭыхыҩцәа жәларбжьаратәи реиҿкаара «Аԥсны Арт» хантәаҩыс дамоуп. Асахьаҭыхҩы иаԥҵамҭақәа Аԥсны асахьаҭыхратә галереиаҿы иҵәахуп. Иара убас иусумҭақәа Урыстәыла, Иапониа, Италиа, Ҭырқәтәыла еиду Америкатәи Аштатқәа, Великобританиа уҳәа рхатә коллекциақәа рҿы иуԥылоит. Аҟазарҭа. Ара нас ишыҟоу усоуп, ари са сзын ауахәама иаҩызоуп. Ашә аартны знык арахь саныҩналалак нахыс, нас цәырҵуеит зегьы. Хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, иара атмосфера ҳәа изышьҭоу уаланагалоит, нас уаанӡа иҟауҵахьаз, иҟоумҵахьаз, убырҭ зегьы азхәыцра уаналагалак, хәыҷы-хәыҷы иара адунеи угәыланахалоит. Уи азыҳәан аҟазарҭа зегьы иреиҳауп. Егьыс нас аԥсабара аганахь ҳҳәозар, Ҷлоу сара сахьиз, сахьаанӡаз уоуп, уантәоуп зегьы ахьалаго. Схәыцрақәа зегьы уоуп иахьыҟоу. Иҟасҵо сыҿиара зегьы-зегьы аҩныҵҟа, нас ари адәахьала зегьы аарԥшны иумбозаргьы, философиала, ҵакыла, убрантәоуп иахьынтәаауа ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иҟоуп даҽа ҭыԥк сара бзиа избо, ҳанҿарацәаз, сҩызцәагьы саргьы ҳазҭаалоз, иахьагьы сызҭаауа Афон Ҿыц. Уи даара акрызҵазкуа ҭыԥуп сара сзыҳәан. Убра саннеиуа, иаҳа сыԥсгьы сшьоит, ҩныҵҟала, нас, доуҳала. Уа аҭыԥқәа, нас, ҭоурых ҭыԥ дуӡӡоуп, аха аԥсабара даара иԥшӡоуп, даара аҭоурыхи адәахьтәи аԥшӡареи рҽеиларыгӡоит. «Моё откровение», сара сгәаартра. Аҟәа ацәыргақәҵа зал хада азал маҷ аҿы асахьаҭыхҩы акерамист Людмила Будиак лусумҭақәа рцәыргақәҵа аатит. Хаҭалатәи ацәыргақәҵа еиднакылеит 40 инареиҳаны аусумҭақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ԥшшәы рацәала еилоу, ауаҩы игәалаҟазаара шьҭызхуа, дзырхәыцуа асахьақәеи акерамика иалху аусумҭақәеи ацәыргақәҵаҿы еидкылоуп. Араҟа Людмила Будиак еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иаԥылҵаз арҿиамҭақәа роуп еизго. Иахьатәи ацәыргақәҵа зызку Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Людмила Бодиак, Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш, Аԥсны анҭыҵгьы акыр ахара зыхьӡ рдыруа асахьаҭыхҩуп. Ара ижәбо аусумҭақәа зегьы акерамика ҳәа изышьҭоу ауп изызку. Акерамика ауаҩы дыршазар аахижьҭеи ахаангьы ицыз, иахьагьы ицу, иахьатәи аамҭазын иаҳа адекоративтә хырхарҭеи арԥшӡагақәеи рыла ишьақәгылоит асахьаркыра аганахьала, аха уи ада ауаҩы иԥсҭазаара азыԥшӡахаӡом. Убри аҟынтәи Бодиак лусумҭақәа даара алҵшәа бзиа рыманы есымшагьы ацәыргақәҵақәа иаалырԥшуан, иахьагьы еиҭа агәра ҳлыргеит уи дышпрофессионалу, профессионал ҳаракыла абра ижәбо аусумҭақәа зегь шыҟаҵо. Ашәҭқәа, аԥсыӡқәа, ауаа рхаҿсахьақәа уҳәа, ублақәа хызкуа ашәыгақәа рхархәарала иаԥҵоу аусумҭақәа, насгьы акерамика иалху ашәҭҭрақәеи ачысмаҭәахәқәеи иааҭгыланы ирыхәаԥшуан ацәыргақәҵа иаҭааз. Людмила Будиак лаԥҵамҭақәа рахьтә досу изааигәоу, игәы иақәшәо алимКаар залшом. Традициа бзианы иҟоуп, избанзар, ауаҩы дызхысыз ирҿиара мҩа иаԥиҵахьоу иусумҭақәа ааидкыланы, цәыргақәҵа зал аҟны уааин дурбо, уаргьы иугу унарбоит, иҟауҵаша унарбоит, уаԥхьаҟа узхәыцша уанаҳәоит, убри аҟынтә иаӡбо рацәоуп, гәык-ԥсыкала ларгьы илыдсныҳәалоит, еиҳарак ара лара длывагылоуп, абри зегьы лзырҵаз, Лиалиа Хәырхәмал-ԥҳа, баргьы раԥхьа ибыдысныҳәалоит, абри аҟазара амҩа дықәызҵаз бара боуп. Аманшәалара быцзаап. Асахьаҭыхҩы, акерамист Людмила Будиак иазгәалҭоит лусумҭақәа рҿы Аԥсны ашҟа илымоу абзиабара, ԥшшәы рацәала аарԥшра лыҽшазылшәо. Конечно, везде присутствует именно моя Абхазия, потому что действительно даже колорит вот этот, цвет яркий, она всегда присутствует в моём сердце и присутствует в моих работах. Поэтому, делая каждую работу, ты отдаёшь своё сердце, свою душу. «Сара сгәаартра» захьӡу Людмила Будиак хаҭалатәи лцәыргақәҵа мшаԥы 30-нӡа иаартызаауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 20 ауха инаркны, адырҩаҽны амш аҩбатәи азыбжанӡа бжьаратә лақәа леиуа иҭыԥқәак рҿы ақәыршҩы иҟалоит адыд. Уахынла 5-13, аҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.